Эпилептикашка шуна деза, хӀара самый острый тема шуна. Вай шорта юккъахьа эпилептикаш бу шуна вай. Велокоп Алмат юккъахьа бу уьш, тӀаккха аренца вай гергара нах а бу шорта. ТӀаккха вай любой эпилепси хилла волу стагана, вай и мотт бегашкара хьабаккха гӀертача, вай цуьнан цергаш кегйо, вай оцуьнан судорогаш яьккхина волчу хенахь, цуьнан мотт легашка ихна бац, и судорогаш дӀайоьллучу хенахь, организм ю цо перезагрузка еш, аьлла, иштта хӀинца хӀокху моментехь, иштта хӀара Ӏуьллуш волу судорогаш яьккхина, иштта цхьа ветто юьсу, иштта ветто, иштта дрожание йолуш ветто юьсу. Оцунах хӀун дан дезаш ду? Дуьххьара вай доьлхучу хенахь корта цуьнан ларбан ду, корта цуьнан дӀа ца беттийта, сразу кортан тӀе доьлхуш ду вай. И судорогаш йолчу хенахь цуьнан мотт легаш иккхина бац шуна. И судорогаш дӀа ма йоьллинехь, хӀара вай дегӀан шайла мышцы ю, хӀара челюсть йоцург, оцу чохь шайга мышцаш ю вай мотт а хӀума. Вай и судорогаш дӀа ма йоьллинехь, и боль дӀаяьлча, цо са доккхуш хенахь, эцу меттехь хӀокху положениехь вай вуьтий, тӀаккха чу эккхаш бу цуьнан мотт легашка. Цо ша са доькъуш хенахь чухуш бу и мотт, расслабиться дай мышцы ю, чӀагӀйинчун дӀа ма хӀитта цо, расслабить дай, иштта чу озош бу и мотт. Вай хӀун дан дезаш ду? Вай хӀокхунна тӀекхаьчча хенахь, хӀара судорогаш яьккхина ву, аса хӀун до хӀокхунна? Корта хӀокхунна фиксировать беш шин коган царна. Аккуратно набаг хьавуьлу аса. Иштта набаг хьавуьлу, иштта держать ву аса. Корта мотт иштта охьакховуш хилийта хӀокхунна. Разница яц шуна, право, лево шаьш тӀекхаьчча лагӀа охьаверзо мегаш ду шуна. Вай хӀара хӀинца хӀунда дуьллу шу иштта охьа? Багара хӀокхуьнан чопиш арайолийта, тӀаккха хьарча дина шайгахь далахь шайн на помощь стаг кхайкха мегаш ду шуна. Но цхьа а вази шуна уллехь шаьш тӀекхаьчча. Иштта хьан тӀе а кхайкхина, шайн цхьа любой повязка хӀумаш бага юьлий, багара чопиш охьайийри цуьнан, иштта охьакховуш хилча мотт легашка эккхар бац. Судорогаш дӀа ма йоьллинехь, цхьа минот, ши минот даьлча тӀехь чу хьуш бу цо мотт в основном. Ну, кхин хьалхе хьуш йолу случайш редко ю, но вай хӀун деш ду? ХӀинца хӀокхунна тӀекхаьчча со, хӀокхунна судорогаш дӀа а йойла, мотт легаш иккхинчул тӀаьхьа тӀекхаьчча со хӀокхунна. Аса хӀун деш ду хӀокхунна? Полностью корта запрокинуть беш бу аса хӀокхунна. Бат хьайоьллу ас, мотт шен метте хьабоьжна хила там болуш бу цуьнан. Ну, цо цхьа вакуум, ас бат хьайоьллий, мох хӀокху хьаболу, мотт шен метте хьабуш бу шуна. Оза мел бо, мотт а мел гӀо иштта хьа арагӀурчу бу шуна. Аса полностью запрокинуть бича, мотт легаш шен метте хьабуш, но если хьа ца бужий, колено подставить дина, любой салфетка ю шен футболка, цуьнан царна чу кхойдина хьабоккхуш бу шуна аша. Аша пӀелгаш чу тисарах, шера ю цигахь, хьабер бац. Платок, любой чистый повязка ю, цуьнан царна на месте хьабуш бу шуна. Ни в коем случае хӀокхуьнан судорогаш йолчу хенахь хӀумма мегаш дац шуна бага тӀе а эцна. Цуьнан мелхо цегий, и кага а елла, и цуьнан дыхательный путеш шу йоьдий, тӀаккха аша цуьнан еш вообще медвежьи услуги шу. Лёгкий. Да. Вот и судорогаш, вай хӀун ду, судорогаш дӀайоьллучу хенахь тӀе а даьккхина, бат, вай по схеме тӀе а до, хьовса-мовса вай мотт легаш иккхина бу бац. Вот мотт на месте бу йоккхун, всё, аккуратно, восстановительное положение. Тут хьадили. Иштта тӀе а дили, аккуратно, хӀокхуьнан букъ бумма лазийна яц ца хаьа вайн, иштта хьавуьлу. Это самое безопасное положение ю шуна. ХӀокху положение вуьтур ву вай, скорый хьакхойкхур ву вай. Так что, мел воккха верстнага вай по схеме восстановительный хир йолуш ю вай дӀаяьлча. ХӀокху агӀоне охьавиллачхьана, цхьа а цуьнан мотт легашка эккхар бац шуна, шуна чӀогӀа самое безопасное положение ю шуна пострадавший. Сознание а воцуш, охьавиллачхьана. Хаза, челюсть тӀехь гӀорто зажать йоккху цара. Хьа ца ялло кхе бага, суна хилла случай, нисвелла со. И хьаеллалийта вариант мила ву цуьнан? Хьаелла шу гӀерта оьшуш дац. Вообще цуьнан челюсть, цуьнан цергаш, цуьнан бага вообще шу судорогаш яьккхинчу гӀерта оьшуш дац. ХӀокхуьнан судорогаш дӀайоьллучу хенахь, паргӀат корта хьалатаӀа болур бу шуна цуьнан. Шуна цуьнан багара бага хьаеллур, и мотт цу чуьра хьабаккхалур бу. Во время судорог вообще трогать ма вайши, боковой охьаверзор бен ду и мотт, и судорогаш дӀайоьллучу ца эккхийта. Судорогаш йолчу хенахь мел гӀо и мотт бац, арагӀоьртан бу шуна наггахь цо ша укусить беш. Мел гӀо аратоьттуш бу шуна цо и мотт, хӀунда аьлча ша мышца озъеш ю цо. Аьлла дуй шен етташ. Цундела судорогаш йолчу хенахь мотт цуьнан чу иккхина бац шуна дегаш. Цо мел гӀо аратоьттуш санна, иштта цхьа гӀули и ситуация ю шуна цигахь. Цуьнан моттана, багана, цергашна вообще цхьа а цуьнан трогать ма е судорогаш йолчу хенахь. Просто боковое положение охьаверзо ю. Кхийтан? Судорогаш йолчу хенахь мы оставляем его. Только боковое положение и фиксируем голову. Как только судороги проходят, потом Да, обратно. Только судороги проходят, мы его переводим в восстановительное безопасное положение. Хеза, в течение какого времени судорог? Минута, 2 минуты? Разно, хоть 3 минуты. Ну, короче, цкъа хуьлуш ю дӀайолуш, цкъа хуьлуш ю дӀайолуш. Раздражение, короче. Юха чувствует. Ю, чӀогӀа бац цаьрга, корта донг-донг. Цаьрга корта ларбан беш бу, а сразу тӀе а веана, корта бу, и зафиксировать бина, набаг хьавилла веш ву. И судорогаш дӀа ма йоьллинехь, сразу чу эккхаш бац и мотт. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, цо паргӀат шен дыхание йо, 1 минот, даже 3 минот юкъа а эккхаш бу и чу. И, короче, судорогаш дӀайоьлча, набаг валлалц, судорогаш дӀайоьлча, окончательно меттаваллалц вита веза-кх набаг. Вита веза, набаг вита веза, набаг витчхьана чу эккхаш бац и мотт.